Okay guys, teka ito yung bato. Okay. Disclaimer, it's a cheat day for me. Okay, game. Ito yung bato-bato pick food challenge. Okay, ready? Pag talo, lalakad lang dun ha. Ito yung talo, lakad ha. Lakad lang ha. Ready? Go! Bato-bato pick! Talo ka dati tayo dalawa eh! Bato-bato pick! Bato-bato pick! Ako ka na ikaw! Ay, winner ka! Ulit. Hindi pa lang yung winner. Okay, game. Pag talo ka lang tatakbo ka, panalo ka eh! Game. Kumakain na sila. Okay, ready? Go! Bato-bato pick! Talo ako ngayon. Game. Bato, pick. Ay, game. Ring stop! Ring stop! Okay, okay. Bato-bato pick! Ay, ito ba? Bato, pick. Ang galing mo kami rin! Oh, bato-bato pick! Bato-bato pick! Bato-bato pick! O, dati Oy, sorry! bato, pick! Talo ka! Bato-bato pick! Talo ako! Bato, pick. Bato-bato pick! Talo ka! Ay, Bato, pick. Bato-bato pick! Bato, pick. Bato-bato pick! Ay! Dati, talo ka! Bato-bato pick! Bato-bato pick! Bato, pick. Oh, Raymond! Ako, Raymond! Stop! Bato-bato pick! Bato-bato pick! Bato-bato pick! Bato-bato pick! Oh, talo ako! Di pa ako makakain! Bato, pick. Pick. Raymond! Ray, bilis ako si Tanda nating na! Okay, Ang dami mo lang ginawa. O, Ray, game! Tayong tatlo. 1, 2, 3. Ano? Kali tayong dalawa muna. Okay, kung ano. Bato-bato pick! Ako. Cheat day. Pizza. Nandiyan na ba? Sarap. Bato, pick. Pagtalo ka! Cheat day, guys. Ay, unti-unti lang. Ikaw winner eh. Ha? Game. Bato-bato pick! Bato-bato pick! Ah, Bato-bato talo pick! mo. Si Ring na. Uy, hinihingal na ako na yan. Wala Dahil, yun. buko lang talaga. Ang bilis 1, eh. 2, 3, go! Bato-bato pick! Uy! Yung mali, kain na kain, tino mo. Yung mali, ito, tino mo. Na-immunize lang ako. Okay na to! Hindi na, kainin na lang natin. Bato-bato pick! Talo ka, Daddy Rain! Bato-bato pick! Talo na na! Ano yung mga Rain? Okay na yan! Eh, no! Last na to! Bato, pick! Bato, pick! Oh, talo kayong dalawa. Bato ako. Spaghetti! Riro ang penge! Ako, bawal sa akin may sauce. Sabi na sa'yo, wag yan. Talo ka! Ay, si Ray, nandiyan na! Bato, pick! Bato, pick! Bato, ayun na si Daddy! Wait, ayun si Daddy! Bato, pick! Talo kayo! Hindi na miss ko yung spaghetti. Dapat ang lakad ganito para matagal. Ah! Magpagod na ako! Last na to! Last na to! Bato, pick! O, talo na naman kayo eh. Uy, talo ka rin! Ang dami na dyan, tagal! Uy, talo kayong dalawa. Si Daddy! Ang lang pa naman kumain! Ba't hindi nakain mo? Wala kami! Paano? Bato, pick! Uy, Talo ako! bato ka. Hinihingal ka na. Eh, mas marami yung lakad ko kaysa sa kain. Oh, talo ka. Uy, stop! Stop! Bato, pick! Hindi mo magiging na. Walk lang! Walk lang sabi, walk. Oh, ito na ako. Bato, pick!
Oh, talo. Oh, last na. Last na ah. Oh, last na to. Game na. Last. Sige. Game. Ready. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato. Attack. Sorry, I'm the winner. Burger o Rohan? Wawa naman. Okay. Bato! Ang paka-competitive! O, talo kayo. Doon kayo. Hoy, nasaan yung tinidor? Nasaan yung pang spaghetti ko? Si Rohan naman ang gugulo eh. Uy, wag mo yung shake. Ah. Okay na yun! Bato, bato, Last na pick. talaga. Ang dami pa eh. Go! Go na, let's eat na. That's it na. Thank you guys. Ang gulo namin. Kain na na.